Ezekiel 38 eno 39 lo hili hi aa kutomo mention shipe püani. Kutomo no aa hipaqo ye khile ani kea, momu aa hipaqo ye ku kea, ipi avehu izükeu ghi ani. Tighenguno aa hipaqo ye ishi ningu generation la kiu country kela pitsüni shiani. Atughu Magog, Magog ipi hipau ye USSR South küdau ani, tiye USSR ipo mphizü. Ishi ningu tiqhelo country hipaqo no Magog shiani. Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Afghanistan hipaqo süpüzü no Magog ghakhu shiani. Itheye Meshech, Gomer, Tubal, Togarmah ipi keu aa hipaqo ye ishi ningu tiqhelo Turkey ipi ani. Persia ipi akeu ye ishi ningu no Iran ipi kucheni, tiye 1935 mpe lono Persia kugha pesü no Iran ipi kukudeve tsüke. Cush ipi keu hipau ye Sudan. Put ipi akeu ye Libya, eno Rush ipi akeu ye ithe Russia. Country hipaqo kümtsü Russia likhi no thono hipaqo kümtsü Muslim ghakhu, eno hipaqo kümtsü kishi Israel süho pe ani keno ningu no ithulu ani. Ashekha tsala aghokhu hipaqo kükha püzü no Israel lena ne pi ningu no kuchou yesü lono philani. Ningu part akiniu lono kishe kulu shighi kishi hipaqo fulfill shinani keno ningu juni.